Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency keparlo Prilu Bey arong along non kevangji niphai pho arni Rongker Aliralon rong kepamat asai kedengpon. Rong isi ning isi kedothek pu isi kachepaklangpon angthek ason rong arlo tovarpi kepamat asai keklem thekponlong. Kapeklarpon along lapu ahin kaprek anatthu riso ejang atum pen Rongker apharman ason ason kepathu kachepate padoponlo. Lapen Rongker ajo ason ason lunkan amalin ta pamanponji puta pachinipon. Mane ha ako penta aron bikok rong kachokimlo pulo tangte isi Rongker pu rengdok rengni lapen ili Karbi kurpho atum sitame Rongker pu kebi nangkok ke choklem chodam lapen ke keso ke-un-e bemar hajar an sitame kemeji aphansi rat Rongker kebi. Lasi netum pini ningkan esek pen, ningkan esek pen lasi netum rong kapaklarji aphan lasi rong kasesapha. Lasi la-an sose kachingthur kemeji aphan pusi mane netum sarpimar pen chetolo, lapensi Prilu Bey arong pen netum kachetongdun asarpimar an sitame rengdok rengni pen rong kasapha chingripet pensi netum aningkanvang ta pachunponlo Rongker amen pen. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.